iengkim chu a ṭap khawvar dak a, a sunghai chun hal le vuk ngawt naw chu hang law ngaina dang an hriet bawk si nawh. A tuk chun bu a la fak nuom naw zing leiin a nu le pahai chun an bei indawngpui hle a, a suna sin thaw dingin an fesan vawng leiin ama chauvin in a nghak a, RTT ta dingin lekhathawn a ziek a, naupang a va inthak tir a. RTT sikul kai chun lungkim a hmu naw leiin a lungril an hawi naw hle a, a sunghaiin ama leiin an sawisak ringna a nei tlat a, vawi khat bek hun remchang neia a lungril popo hril a nuom hle a. Suna chun class-a inṭhung tlun suok sien khawm a ngaituona popo lungkimin a hluo sip vawng leiin an hotuhai inchuktir chu a hriet ṭhak nawh. Zan tieng chun lungkimhai tuol chu a pangngai tein a hung hraw phei nawk a. Rala inthawk beka hmu an beisei hle a chu hmu lovin a fe pel a. In a hang tlung chun a lekhathawn ding chu a lo um a, inhmaw em emin a hawng a. Khawzawl, April ni 7, kum 1961. Hmangai le dit tak RTT. Ka hmangai che leia ka tuorna mitthli, tuipui lien anga hul zai rel lova min siltu chun, vawi tam i lekha dinga ka ziekhai chu an chul zawp hnungin, hi lekha hi puitling ngei tumin kam petin ka ṭan nawk a. Hmun ṭhenkhat tiem harsa khawpa a lung pher a lo um an chun, chu hmunhai chu ka mitthliin a ziek a nih ti i mi hrietpui ka nuom. A hmasa takin nang ka hmangai che leia tuorna le fina ka tawkna chunga ka lawm a, ka hmangaina che leia tuor tlak ngirhmuna ka um leiin hamṭha kan ngai. Nu le pa lungsenna chem ngeiin ka hmangaina kung chu fik bawng tum hai sien khawm, hnachang kung an fik bawng a, dawn thar mawi lem an suo nghal angin ka hmangaina che chun dawn thar an suo pei lem a nih. Vawizan kan ina i hung a, i hung lut tawm a, i ke pen rihai kha i hung lut hmain ka hriet vawng a, i thil tuok dinghai khawm ka hriet ta sa a nih. Amiruokchu ka ngirhmuna inthawk chun ka san thei ta si naw che a, ka lo hmangai tlat ta si che leiin. Ei lo inhmangai lei hin thil thaw suol iengkhawm i nei nawh. Nu le pa thil hre thiem lo ka lo nei leiin ei pahniin ei vangduoi a ni lem chau. An mit indelna chunga hin thei dan eka ei lunginsiet lem ka nuom. An thlirna tukver a dang a ni lem chau. Hrietthiemna varin a sun tawl ve pha chun an thil thaw hi an insir ni khuol a tam ngei a tih. An ngirhmun chu zani khan ei hril vawng ta a. Hril nawn khawm ngaiin ka hriet nawh. Ka nu le pain Silmata ka kai an phal ta naw leiin Churachandpur High School-a insawn dingin an mi ti a. Hang sela hre thiem ding khawm an ni naw leiin sel khawm ka sel nawh. Hang sel lang an mi inchawltir pha ka ring a. Chu chun ei inhmu theina lampui a dal ding niin ka hriet leiin an thu chu la hang zawm phawt ka tih. Amiruokchu pasal dam nei dinga an mi nawr an chun nang ka hmangaina lei chen ka lung an phu sung po chu sel dingin thu kan tiem. Hi hmangaina maichama hin martar chang huomin ka lo inhlan ta si a. I mi lo hmangai tak tak an chun ka vangnei ning a ta, i mi phatsan a ni khawmin ka ditthlangna hmanga nang ka hmangai lei che a, ka thil tuokhai po po laka insir ngai naw ninga, i mi hni lei amani le, i mi hmangai lut beisei leia hmangai che ka ni nawh. Ka ditthlangnaan ka lungril temple-a hmun insang tak an changtir che a ni lem. Vawizana i thil tuok khan i lungril kei hnuoi naw sien, kha lei tak khan tumruolna lien lem neia i lekha inchukna taima nawk zuola i thaw ka nuompui che. Thiemna par rim inhnik i na a be a, thiemna tienga thangsuo tawmlai rang le i hung inlawi pha chun, tuta hmusittu le theidatuhai che hi nanga hmukna dinga par ṭhi siem hrat hrata an la ṭhang lem ding a nih. Chuleiin i thil tuokhai hi malsawmna hnara ngai lem rawh. Thlipui tuok ṭhanghai chun innghet lem bawlna chang an hriet angin ei thil tuokhai hi ei hun hma tieng peia kalchawi dan ding ṭha lem mi hriltu an la hung ni lem thei a nih. Ka ngaizie che le ka hmangaizie che chu thua hang hril ngaina ka hriet nawh, ṭawngin a dai nawh. Ka samzai tinhai hin rawl, van inrum anga inring neiin khek suok thei hai sien chu, nangma ngaia ka taksa le ka lungril inrum vel hi an sawk zang deu met ka ring. Vawisun kan chawrsawnga makhat chauva kan ṭhung laiin kan huona inṭupar vul sen chuk chu ka thlir a, a par zu tlanin vatehai le khuoihai chu hlimin nunkhuo an pham a, sailai di awiin zai an rem a, kei ruok chu. Bracket, Raltlanthang chun hang tiem zawm pei a nuom a chu, Mitthliin a far zawp vawng leiin a ziek chu a tiem thei si nawh. Lekha dam i hung ziek nuom ve an chun kan sumphuk hnuoia lungphek hnuoia khan sie la. Kei khawmin ka lekhahai lo sing ka ta, zana mi hriet lova lak el thei dingin. Ei inhmu nawk vak ka beisei hun phawt sien ka hmangaina popo le i ta dinga ringum LK. RTT-in a hang tiem chun a lungril rimsikna a sawk zang huoiin a hriet a, a ngaizawngnu lungril chu puitling hlein a hriet leiin a lawm a, a lungrila tumruna an nei zuol tir sawt a, amiruokchu a thei chun insie kieng hram a nuom a, a thei diem ruok chu a hriet nawh. Hlimsang, thlarau inrui vang lai taka, nitin nun dan pangngaia ṭhuoi kir nawk thut tum ang tluka harsa a ni zie le, zu turin a man fuk ta, a khak zie theinghil a, a thlumna chau hre ta, thizam rilhai a turin a fang naw met chun um ṭawk ṭawk thei lova dangṭawl, dangcharna makin a man tahai thingpuia an dangcharna hnem tum ang chau a ni thei lem chu an lau hle. Hmangaina zun zamin sungril a fang dan hai chu ama ngeiin mi hril ngai lovin a hriet ta a, invawtin hriet ṭhak lova thisen a dawk angin chu zun chun a hringna chu a dawk lai a ni si a, a taksa ringawtin nuom pawngin do tum sien khawm a lungril le thlarauvin an ṭhangpui si naw chun boruok insuolpui ang chau a ni ding zie le a sawl thlawn mei mei ding a ni zie chu a hriet zing a. Lungkim lekhathawn a ziek zo chun a sangna ziek lova tosan el a tum a, amiruokchu lungrilin a thaw nuom lawm lawm, taksa tharuma hang dal tum chu mani inhrem ang chau niin a hriet bawk a, a lungril a hang rawn a, sangna lekha ziek a ṭulna san chu sel ngaina um lovin a hung inlang zut zut el a. Ieng leiin am sang naw ngi ta, i hmangai ve an naw maw? Nangman i phut lei ni ṭhak lovin a hmangai lei ringawtin i ta dingin a tur an naw maw? I tosan chun a lungril rimsik zuol ding i ngaituo der naw a ni maw? I ta dinga nu le pa lungsenna meichawk a pal laiin nangin in phatsan el ding a ni maw? Khawvela hin i hmangai tak chan siin ropuina lallukhum le ṭhungna innema ṭhung la, iem a ṭangkaina a um, i ngirhmun hrethimtu che, an leh tuhin lo inphatsan ta la, feia a lunga sun ang an naw ding maw? Ti vel zawna hang sel thlak thei pakhat khawm um lo chu a lungrila an hung inlang ṭuk ṭuk el a, a tawpa ieng lai khawma inphatsan ngai lo dinga lungril a siem fel hnung chun lungkim lekha ding chu a ziek ta a. April ni 7, kum 1961, Khawzawl. Ka hmangai tak le ka lawmna par LK. I lekha ka lo hmu a, i tuorna chunga pawi ti hle lang khawm, kei mi tlak tlai lo ta dinga i hmangaina mitthli far chun ka hringna a suk hausa hle. I mitthli luonghai chu boruoka inzam ral ta hai sien khawm, chu chu a tawpna an nawh. I mitthli mal far po po chu rangkachak dartui angin ka sungrila an luong khawm a, hmangaina tum kau zar hnuoia hnena hla pawl an rem. Chu hmangaina ṭingṭang rimawi chu hmelma nunrawngin hmet mit tum hai sien khawm, ei lung an phu dep dep sung chun hmangaina hla rimawi inzamtir dingin kei zing ei tih. Ei inhmangaina kulpuia chengin, hmangaina phaw hakin, ringumna fei chawiin, dotu hmelmahai chu ṭhum ang do ei ta, a tawpa hnena chu ei ta a nih. Thinain a mi lo ṭhe pal a ni khawmin, zawlpal le tuolvung angin aw, damlai thlan thim khela, pengpelep indi ril rila inchangin, hmangaina thla zar ei ta, hadamna boruoka, lawmna thlifim hrang hiu hiu kara, tu dang ngai lovin, kawpten leng der der ei ti aw. Hlim taka hmangaina mitsir ei inhlana, ei sikul chu vawisun khan ka ta dingin khawchul ram angin a reh a, ka thlarau nangma kawla an zin leiin hotuhai thuhril reng ka hriet ve nawh. Hmangaihai ṭhang lo chun khawvel hi a lo ruok ngei de aw, ka ti vawng vawng a, ka hringna chu nangma ngaiin an rum tak meu si a. Iengtin am nangma bovin khawvel hi ka lo hmang hlak a na, tihai ka ngaituo chun mak ka ti hiel a. Nang le kei hmangaina a thlarau hmun khat ei lo ni hnung hin, keima chauva hring ka ni tak naw zie a min hriettir a, i ṭhang naw chun ka hringna hi a her khing chau a ni tah, nang le naw chu khawvel hi fang ngaina ka hriet ta nawh. I hrietthiemna lungril hin ka lungril a hne hle a, damlai lampui ka hmaa sumpui zinghai khawm a hlip kieng huoiin ka hriet. Ka hmangai lei chen pasal ṭha tak nei dingin ka ditpui che. Chu thila chun kei chu mi tling lo ka la ni hri a, I nu le pahai ngaidan khawm ka hriet thiempui. Amiruokchu khuonu'n mi huol a ta, nangin hmangai taka i mi nghak pei phawt chun i lallukhum a mawi theina dingin thei tawpa ṭhang lak kan huom a, chu chu ka tiem bawk che. Hi hmangaina hi tuisam put, nisa a hung inṭeng met a, kang chat nawk el hlak ang ni lova, tlangchar tuihnar, tuivamit, lalruong tuithup anga kang thei lo a ni ka beisei a, a tawpa khuonu'n a mi sui tawn ngei khawm ka beisei tlat bawk a nih. LK, ka hmangaina hin inhnem nuom a ni phawt chun, ieng tik lai khawmin lungngai naw rawh, dam sunga i ta dinga kan hlan ta sa a na, tu khawmin inchu pek thei nawng an ti che, ei inhmu vak theina dingin vangneina ni a hung inher suok ka beisei. Manga bek inhmu ngei dingin aw, ka hmangaina kan hlan nawn che, i ta, RTT. Zana chun an post office ruka lekhathawn chu va thak dingin RTT chu a fe a. Lungkimhai in chu khawlai lam tlangpui bula um a ni leiin, thim but lai chun mi inlawn vel an tam a, an sumphuk hnuoia a ruka lekhathawn hang siena ding hun remchang a vang hle a, an vel an vel el a. Zan inkhawm an lut zo ṭhup hnung chun sie dingin a pan phei nawk ta a. Lungkimhai in chu a re bawr bawr a, mei eng khawm hmu ding a um nawh. Fimkhur taka a en vel hnung chun mi tu khawm a hmu naw leiin sumphuk hnuoia chun an vak lut a, lungphek hnuoia chun a lekhathawn chu a sie a. Hang invak suok a tum char chun insung tienga inthawkin damten kawtkhar a hung inhawng a, mi pakhat a hung suok a, sumphuk hnuoia inthawk chun a hmu chieng thei naw a, hang en chieng dingin a chang ngam bawk si nawh. Inthuk ring ngam lovin lung chunga chun a bawk phek a, ngai ngam taka sumphuk hnuoia favai dura vawk ruol bawk khawm chun ama ṭiin an chang a, an inri chu lel a, uihrik hlak chu a phulin an phul el si. Tlangval thisen lum lai, ruoi ropui kil ding an hmu lei chun lawmin an inchawm ka lang zak el a. Sumphuka mi hung suk chu to ṭawkin a ngir zing leiin a hmu ruk ngei RTT chun a ring naw thei nawh. Lungkimpa a ni vei a, a man suok chun a muolpho le chanhai ding zie a ngaituo ngam nawh. Iemani chen hnunga chun tuolah a hung ṭum a, sumphuk hnuoi tieng chu a hung pan a, thi le thi, luphawnga hang en naw thei a ni naw leiin a hang en hram a, tu dang khawm ni lovin a hmangai tak, ama chanchin hre nuoma lekhathawn hung beisei a ni lem hlau el. A sunghai an inkhawm vawng leiin ama chauha inkhawm lova innghak a lo ni a. Lungkim chu lekhathawn a um tak duoin tia sumphuk hnuoi a zuk lut chun RTT chu an vawk amanih a sawn leiin a hmu el naw a. An ring naw karin mihriem banin a hung man thut el chu a khek ṭhawt el a. RTT chun, "To rawh, kei kan nawm," ti pumin sumphuk hnuoia chun a hnuk lut a. Lungkim chun a mang amanih a sawn a, a tak a ni bawk si. Inngai taluo chun an inkut chawt a, thuk la lek lovin an infawp vawng vawng el a. Iemani chen hnunga khuo an hung hriet chun sumphuk hnuoia um an nih ti an hriet nawk chau a. Uihrik khan an lawm, vawk ruol mit a tlai, anni an lawm bawk, lawmna ruoi an ṭhe tlang a ni ringawt el. Sumphuk hnuoia inthawk chun an suok a, RTT chun a lekha ding chu a pek a, mi'n an hmu hmaa fe nawk el a tum a. Lungkim chun, "Ka sunghai inkhawma an fe vawng a, ka khat chauva innghak ka nih. Inkhawm sung bek chu hung leng rawh, inkhawm an ṭin pha leh an hmu naw dingin kan chawr tieng suok det i nih. I hung leng naw chun ngaithiem naw ning ah," ti pumin RTT chu a chel a. Inkuo rilin insunga an lut a, inpawm zing puma chawr sawngkaa chun ṭhungin thla de tir chu an thlir a, hril ding an hau taluo leiin ṭanna bik ding an hriet naw a, an inen a. Thingzara ṭhu va nupa indi angin hmur inchuktuin biethu an hril a. Hun hlak chun zangai lo a fe duk duk a, ṭinna hla an sak el ta a, ni danga inkhawm sawt an ti thei vei leh, chu zan chun tawi an ti hle a, ṭin tumin RTT a tho leh, Lungkimin, "U Thang, chu chu ṭanna dinga thuhriltu hla thlang an sak chau a la ni chu, la ṭhung rawh," a ta. RTT chun, "Inkhawm ṭan hmaa an hla sak ni sien nuom a um ngei, ṭin tang ka tih, nakie i nu le pahan mi hung hmung an ta, i chung a rik mei mei lem ding a nih," ti pum chun fe a tum a. Lungkim chun a kuo tlat leiin a la ṭhung nawk a. A hang ṭhung char chun Lungkimhai sumphuk chu a hung inri a, a sunghai an lo ni ngei bawk a, RTT chu an rel suok hman hram chau a nih. In a tlung hnunga a ngaizawng nu le an inhmu dan a ngaituo zui chun mak a ti zuol a, a nuizat tieng zawnga a hang bel lem chun makhat chauvin a nui a ip zo naw hiel a. Shakespeare tina mi zieka a ruka zana Romeo le Juliet inhmu dan le khawm inangin a hriet rum rum a, thil suol thaw rukru ang zie zanga a hang inrel hmang chu awm a ti naw bawk a. Khing tieng panga a hang ngaituo ruok chun mi nau nunghak dit lai, a sawlpui khawm ni lo, a chawmna khawm tha hlek seng ve lovin a nu le pahai maksan ngam khawp hiela a lungril le thlarau a hang inruk pek el chu rukru lien a lo ni zing a nih ti an hriet suok a. Lungkim nu le pahaiin an theida khawm chu thil awma a ngai a. An naunu an hmangai leia pasal ṭha tak inneitir an tum a nih ti khawm a hriet a. Chuong ang laia ngirhmun iengkhawm la nei lo a hang inther ve chu theidana phur tlaka an ngai bawk a. Amiruokchu hmangaina hruiin a lo sui khawm ta leiin chutaka inthoka inthiar fihlim dingin ama le ama an thuhne ta si nawh. Chu zan chun Lungkim pa chu khawlai a leng leiin Lungkim chu a nu le chau ina an um a, inleng dang an um bawk naw leiin a nu chun a lungril thuhne tumin hal le zil infawmin a hril a. Hi in inngaizawng thu hi tlangin an hriet hma ngeiin pasal nei la ṭhang a tih. Lekha khawm hi kan chuk in ti ve bawk a chu tlangval melna huna inhmang zo mei mei a ni si a. Nakie i nunghak sawt chun i lungril hlak chu hieng chau hi a ni si a. Sawn i ngaizawng hman thi tak ei nuom laiin sawn dam la hung pai thang nawk i ta, mengna ding inkaw naw ni. Zinga i u Ramlien a hung leng ding a na, lekha thiem le insung nei nung an ni bawk a, ṭha taka inbiekpuina nei inla kan ti a nih. Nang khawmin ṭha takin lo be la, fel tak le mawi taka um lo tum rawh. Sawng ang mi thiem le fel ei chan chun ei insirin van la ur a tih, tiin a naunu chu a hril mawl mawl a. Lungkim chun, in mi hmangai leia hieng po po hi in thaw tum a ni ka ring a, amiruokchu ka la naupang leiin pasal nei ka la nuom naw a, chu bakah ama khawmin a mi dit ka ring nawh, kei a neka fel le ṭha an tam. Chun hieng anga mi an ngirhmun a changkang lei ringawta an mihriem mizie khawm ngaituo hlek lova chan inlau ang fahrana hura bawhum hi insukderena niin ka hriet. Mani inzaumna ei phur naw zie suklangna mei mei a nih, a ti pek a. A nu chun lungsen deuvin, sawn mi chavei i ngaizawng hi mi inzauma inngai a nih, insukdere ding kan ngaituo leiin pasal ṭha kan zawng pek che a nih ti hi hre la, invet vet naw rawh. Ei thaw rak hmana miin an chang vang vang thaw naw inla, mi nauhaiin chang dai ta naw ni hai. Ka ti ang angin um la, insir ngai naw ti ni. Kan ti anga i um naw vei chun kan naua khawm tiem sa nawng kan ti che, chaveiin inleng i tih, a ta. A ngaizawngpa hmusit taka a hang hril chun Lungkim lung a khei hle a, sawn a ni lei ringawta i hmusit hi nu iem a na a san, nang khawm i nu le pahai lo innei naw hai sien sawn tho ding i ni an sawn naw, a nu le pa an innei naw lei ringawta mi chavei le mi suol dinga i hang en chu umzie nei lo a nih. Mi an mizia en lova an piengnaa inthoka iengkim inkhi chu ngaidan invet thlak a nih. Aman a zir phawt chun mi lien mi lal la hung ni ve thei tho an sawn naw. Tuta Pathien biek taka i biek el hai neka ropuiin ngirhmun la hung nei thei a nih. In hmusit zuol po le ka hmangaina a zuol deu deu a nih. A suolna ka hmu ve si nawh, tiin a dawn a. A nu lung chu a sen hle a, hang vuok nawk hrep a nuom a chu an sum leiin a thaw nawk ta em naw a. I mi hang dawn tan tan dan reng reng chu hui khawm i huiin i min za naw ngei maw? Naute tuisik i ni laia inthokin ka chawm tlei che a, kan thu awi lova hang um i tum reng reng chu in zak chai naw maw? I pa hi ka thua ka nei khawm a ni naw a, ka sunghaiin an mi remruotpui leia ka nei a na, tuhin a ṭhat zie ka hriet chau a nih. Inhawi taka mi inhnar lova i leng theina khawm hi ka nu le pahai thu ka lo zawm lei a nih ti hre rawh. Bible-a nu le pa inzahai an dam sawt thu a hril khawm kha i tiem rawp hlak a, a naw tienga pet hram hram i hang tum chu ieng ang mi am i ni leh ka ti. Sawn mi rethei lo nei pek lang cheu, kutdawha in invai ding hre lo che kha, tiin a hal a. Lungkim chun, Nu, i thlirna tukver le ka thlirna tukver an ang naw lei a nih. Kei chun mihriem, an mizie le an nungchang ka dit mi an ni naw chun, an ngirhmun a ṭha lei ringawt chun dam sunga pasala hang pawm el ngaina ka hriet nawh. Mizie inang lo, lungril inhmu lo, dit zawng inang lo, hmangaina le indit zawngna um bawk lo chu, hna changa khui hnang bel ang ning a ta, damlai hremhmun le thlan khur sunga cheng ang char ning a tih. Paka in ropui sunga chengin, puonri thu sarih chunga zalin, hme inhnik sungin, thuom inbelna ṭha ṭha nei inla khawm, lungril a hlim si naw chun, a ṭangkaina hrim hrim ka hriet nawh. Nangni hun lai le tulai hun an ang ta naw a, pasal nei thua innawr lui hi tu khawmin an thaw ta nawh ti hi i hriet ve ka nuom a nih, tiin a dawn pei a. A nu chun, Lekha kan chuk in ta, insel dan chau in inchuk dawk a, nangni ta dinga ṭha hlak hre lo cheu, dam sunga rinum tur i nuom chun, tu khawm khan fe la, khi sawn khi hang tlun ta la, hang tha tel ding che hlak chun, kan nau i lo ni ang reng bawk si, lungsuk hangtu ding chauva pieng i lo ni hi, a ta. Lungkim chun thi le thi, a ngaidan po po chu hril vawng a nuom leiin, a mawi le a mawi naw khawm dawn zo lovin, a nu chu a dawn pei a, dam sunga rethei le inhnuoi bik dinga raltlan thang i hang sie ringawt hi a san ka hriet nawh, a ta. A nu chun, Mi sel lovin ka ti ang khan um la a nel, i pa ka hril lem chun a vuok hlum nuom ding che a na, a hang thaw deu che hlakin lungsiet i um bawk si a, a ta. A tu tu khawm chu an inhril pawp naw ve ve leiin an tawp ta a. Zana chun a zinga a ṭawng dan dinghai chu a ngaituo leiin Lungkim chu a in thei vak naw a, an thuk bawng nawk hak hlak a. A zinga chun Ramlien chu a hung leng ta ngei a, Lungkim chun a hmel hlim naw zie a suklang naw a chu a lo hur naw hle ti a hriet a. Sun inkhawma a nu le pahai chu an fe a. Lungkim le Ramlien chun in an lo nghak a, chuonga an titi pei chun innei thu iengkhawm an hril hman hmain Lungkimin, U Ramlien, nang chu lekha thiem i ni leiin thil iengkim ngaithiem dan khawm i hriet lem dai ka ring. Ka hriet dan chun nang khawmin i mi ngaizawng naw a, kei khawmin ka ngaizawng bawk naw che, ka ngaisang che a, kan za bawk che ti chu nang khawmin i hriet ka ring. Ka sunghai hin an beisei deu che niin ka hriet a, a na chu i mi dit ka ring naw bawk bakah i nuhmei ni dingin ka ninain a phak naw a, chun ka la naupang leiin pasal nei ka la tum bawk nawh. Chu bakah keima tawka ngaizawng ka lo nei ve a, chuleiin chun i mi thik lem chu ka ring ṭhak nawh. Thik tlak kan naw leiin, nang chu mi thiem i ni leiin nuhmei i nuom ang ang thlang thei ngirhmuna um i na, ka ngaituo che a ṭul naw a, nangin mi ngaituo lem la ka nuom a nih. Ka sunghaiin an hriet thiem theina dingin keiin ka dit che a, nangin i mi dit naw angin inlangtir thei inla, ka ta dingin sandamtu ning i tih. Hieng ka hrilhai hi nunghak hril awm lo chi vawng a na, amiruokchu ka ring zo che leiin tlang takin ka ngirhmun ka hril el che a nih. Ka thu hrilhai leiin i mi ngaidam ka hni, a ti suok phawng el a. Ramlien chun a tir chun mak a ti hle a, a na chu a hang hril zo chun a harsatnahai chu a hrietpui nghal a. Lungkim, nuhmei ka tuok po po laia chu ka mi ngaisang tak i la nih. I thu hril chu ka hriet thiem vawng a, thu dik a ni reng a nih. Hieng ang hin lungril ching takin hril ngam seng inla chu a thlawna buoi hi a tlawm sawt a tih. Ka thei dan ang tawpin ṭhangpui ka ti che, lungngai naw rawh. I ngirhmuna hin ka tleirawl hlimin ka lo um ve ta a, a rinum ziehai ka hriet vawng a nih, tiin zaidam takin a hnem a. Lungkim lawm taluo chu sum zing laia nisa hung var phut ang elin thawk le khatin a hmel a hung eng suok a, Ramlien chunga chun lawmthu a hril mawl mawl a. Chuonga an titi zing lai chun a nu le pahai inkhawm khawm an hung ṭin ta a. Lungkim le Ramlien chu indit awm taka an khawsa leiin an lawm hle a. Zan tieng chun an arpui intui lai ngei chu an that a. Ramlien le Lungkim chu thleng tuma an pahniin an infak tir a. Bu fak khawpin Lungkim chun Ramlien chu kawtsuo chenin a van thla a, lawmthu a hril zo chun a liem ta a. Chuonga Ramlien le indit awm taka an um lei chun Lungkim chu a sunghaiin Sielmat Christian High School a bawk a kai an phal pek nawk ta a. RTT le ni tinin a sunghai hriet lovin lam an intawi nawk ta a. Thil iengkim chu RTT kawla a hril vawng a, innuina suktamtu an hung inchang ta lem a. Chuongchun thil um sien khawm RTT chu Lungkimhai ina a leng ngai nawh. Zan hun chu pel lova lekha tiemnain a hmang a. Thangtlawma pu a ni leiin kum bula inthoka kum tawp exam chenin an pawla pakhatna a kai tlun suok par a nih. Lungkim nu le pa chun an naunu pasal dinga an huol chu uongpuiin an khawnghat an suksang a, thangsuo lawnin an lawn ṭan nghal a. Lungkimnu lem chu a phungsawr a ni tak a, ui le ar chen hril tak a chak a. A hril pei em leiin sawt naw tea tlang hrietin an hung inthang ta reng a. Amiruokchu nihai a hung liem a, thlahai a hung thar a, kumpui suol a hung inher a, Ramlien chu a hung leng nawk ta ngai si nawh. A kum nawk chun nuhmei a nei ta hlau el a, Lungkimnuhai beidawng chun ban chau chen lovin kawlkil a deng hiel a nih.